Yes, bakunzi bacu mumeze neza murakomeye muri hose ndabikaze kuri chaîne yacu ndagusabira subscribe hama uno munsi udasanzwe adushaka adasanzwe je witwa Frank the answer kuri chaîne yacu so mukoze gutwikana dusaba tumira adasanzwe tuzaganira byinshi bigiye bitandukanye reka tuganire byinshi kandi byiza. Yes, merehe iburyo ibubamfu kubera iki buryo kubera ariho priorité nagira ibubamfu ne abari sawa par rapport yo mu buryo bon mu buryo nubisariho tumuryohera yene cyangwa arikunda cyane wabifise za uburyo niho horoshe par rapport y'ibubamfu yego okay. Yes, kama zina witwa gute? Nitwara kazi Nadine haba sanzwe d'umuchimiste nize muri baccalauréat Université Burundi abasanzwe d'umu entrepreneur akora amasambo liquide. Uri umushimiste no musturi kumwe n'umwigema adasanzwe cyane umushimiste wavyigiye muri Université Burundi? Yego Université Burundi kumutanga. Okay, katuzinga hanya ni sawa? Ni sawa. Umeze neza? Yego. Mazina kwita gute? Nitwa Idasanzwe Merveille. Nanje nkaba ndi umushimiste. Nize muri Université y'u Burundi. Nanje nkaba ndi umu entrepreneur. Nkaba nkora amasavon liquide. Yes, mwebwe babiri mwahuye ryari d'abord? C'était en 2020, je crois. En 2020, twahuje n'ishure. Ego, twese twahuriye mu gisata kimwe muri science. Yes, kugira ngo mwebwe abakobwa menshi ndukunda kubona ari entrepreneur mugabo kugira ngo wumve wogira umutima zavuye he? Premièrement, umva ko twese twize bimwe, twese turabashimiste. Twize ku ishure rimwe. Rero twari n'abagenzi abamenye hami bon twari abagenzi gose vraiment twari abagenzi batatu twese twari abakobwa niho rero amashuri ariko aragenda ahera twari imvira ikintu cyo dushira cyo tugumiza hamwe cyo umugambi twokora kugira ngo ntitugume twicaye cyo duhuriza ku mugambi wo gukora amasambo liquide. Yego umugambi wo gukora amasambo liquide wavuye hehe watanguye gute icyumviro cyavuye hehe? Cyumviro cyavuye muri twebwe nyene batatu umwe muri twebwe araproposa tikome hariho umwe afise experience kubijanye n'ivyo reka dutanguze projet tuzoshobora kwikorako nitwaja mu buzima busanzwe. Yego. Yes, bon nk'umukobwa biragoye cyane kubona abantrepreneur babakobwa ariko uno munsi abantrepreneur basigaye ari benshi cyane gose umunsi ubijamo wumva yuko ufise vision imeze gute? Bon, je kuva kera nari mfise rêve yuko hazogera igihe nanje nkagira marque cosmétique ya cosmétique marque ya cosmétique ugiye kubiraba ni ibintu bitwara umutahe munini gose ni ibintu bizimvye gose rero bon, iyo savon liquide twayumviriye comme base ikintu cyo twari umutahe mutoya kandi bidasaba ubuhinga buhanitse gose niho icicimviro cyo gukora amasavon liquide cavuye. Yes, savon liquide mu Kirundi ni sabune y'amazi. Yes, na bano bigeme basanze bakora isa amasabune y'amazi. Entreprise yanyu yitwa gute? Entreprise yacu yitwa Savonelle. Savonelle. Yego. Hama amasabune musanze mukora muyakora mu bikiniki? Tuyakora mu ma produits chimiques. Yego. Afite hari umuntu akadukurikirana même na jewe nyiri bwanje uvuze ama produits chimiques simenye exactement ni biki ibanga ry'akazi umbiri ukaka ni mujye kazi gute afite abantu ko adukurikirana avuga ati bon jewe iyo sabune ndashobora kuyigura mugabo iski nguri ibintu nazi ibintu birimo bon en tout cas no muri najya mantu zeye amajya ma entreprise asanzwe ahingura amasabuni en tout cas ntibababwira ngo duhingura ibi nibi kandi ingredient ziriko kuri etiquette yego ziriko urashaka kuzisomera. Zimwe zo musanzwe mukoresha maybe umuntu ashobora kumva kugira ngo avuga ati bon nufise ko hari mu kano kantu ndashobora kuyigura isabune kugira ngo kumbure maybe barayoga
ego barayimesuza barayikoropesha muri salle de bain koza ivyombo ego imiduga yes mugitangura entreprise yanyu nizihe ntambamyi mwahuye natwe intambamyi icya mbere ni uko abantu batari batumenyereye kandi biragoye nk'umuntu yahora ashorera isabuni muri savano biragoye ko hoza abantu bakamubwira ati turafite isabuni biragoye ko baca bakwizera iyo ni intambamyi ya mbere iya kabiri naho kubera nta kibanza twari dufise aho dukorera ntitwari dufise aho twakorera mu mihana mu iwacu kandi nta n'ikibanza twari dufise tuzidandarizamo mu misanzwe livraison yaratugora kandi ata déplacement kuyideplasa cyari ikibazo yes mwebwe uno munsi vision mufise ni vision imeze gute dufite vision yuko entreprise yacu izomenyekana ikagera kure ibyo dukora bikamenwa n'abantu benshi yego yes uno munsi entreprise yanyu yaramaze gutangura uno munsi irikirakora mbega mutegekanya gute kugira ngo amasabune ashobore gushika mu banyagihugu benshi uko uno munsi bashaka koresha amasabune ugiye mu alimentation uza gusanga ari sabune zaje ziva hanze uza gusanga ari amaproduit menshi atarongaha mu Burundi mutegekanya gute kugira ngo kumbure isabune zanyu dushobore kwinjira mu banyagihugu koko ngo tuzikoresha ukuntu dutegekanya kugira marketing nuko tuzoza turakorera ku ma réseaux sociaux tukarondera abantu ba influenceurs bakabidufashamwo abantu bakurikiranwa cyane kandi natwe tukagenda turaca aho nyene zidandarizwa bakunda kuzishorera hama nuko nyene kizobashikira yes bon muneka yabaraba biraboneka yuko mukiri bato mwese sibyo ariko ibintu muri ko murakora ni ibintu binini ya cyane ejo bishobora kuzovamo entreprise nini ya cyane uzoshangirikira ubuzi abakozi barenga igihumbi uno munsi mbega kukintu kijanye n'uburyo mbega biraborohera mushobora kwiyungunganya muronke ama produit muronke ama n'ibindi bitandukanye kugira ngo mushobore kugira ngo mukore ivyo musanze mukora uno munsi ni bukebuke ibintu byose ni bukebuke turatekanya gusaba amasponsor kwifashamwo n'abandi bantu urazi umuntu atezwa imbere n'abandi yego yes umuntu atezwa imbere n'abandi uno munsi muri societe muri banga uyu munsi turi donc twavuze ko twagiye turi abantu batatu ariko umwe muri twebwe ntakino muri kino gihugu yaragiye mu diaspora no mo imuzi no mu diaspora diaspora ego gusa hari yundi turi kumwe ubu ego gusa ntiyaronse umwanya gushikana yes muri society wanyu muri abahungu bon harimo abahungu n'abakobwa cyangwa abakobwa gusa turi abakobwa babiri n'umuhungu umwe ariko umuhungu yaje mu nyuma ube bwinseremo gusa kubera iki n'abakobwa mwe nawe mwikunda kumva yuko mushobora gukreya societe nkiyonya ariko mukarondera muri abigeme gusa amari mumve gushiramo abahungu basi ngo habe minguvu z'igihungu buke urumva tuvuga yuko entreprise izoguma ari y'abantu ababonyene tuzorondera n'abandi bantu badufasha ko entreprise nishaka gutera imbere muri abantu batatu gusa urabizi yuko ibintu biri mu bantu benshi nibyo bimenyekana gose n'abahungu bazokwinjira yego muri entreprise yanyu musanze muhingura guhingura mu kirundi musanze muhingura isabune gusa ego unye turacakora savon liquide ariko turategekanya no gukora ayandi ma produit gushama andi ma produit mu minsi iri imbere nk'ama produit nyabaki nka produit d'hygiène comme gel douche ama shampoo ama crème zo gufungura wekaje we nanze buri crème zo gufungura crème solaire ni ama crème bisiga kuri plage Nusa bazungu zo bwa tuzaniye ego bon n'amavuta ego ikadusubira inyuma ari gatonya rero mukiri ku ishuri mwese mwariganye ego yes mukiri ku ishuri mwari mufite vision imeze gute twari dufite vision yo kuzokora ikintu nyene kiri kabisa uno munsi bivaye n'intango mwatanguye naho mugeze no munsi mwara mugeze mu bice bingana gute vy'umugambi wanyu
ushobora kusubira uno munsi bivanye naho mwatanguriye uno munsi mubona mugeze mu bice bingana gute bivanye na vision yanyu uko byatanguye n'uyu munsi hariho intambwe nini yego ibice novuga yuko turamaze gushika kuri 50%. Ibindi byoza biraza bukebuke. Aha, yes. Uno munsi ama produit yanyu umuntu yakeneye. Est-ce hari hano mwashobora kuyakura cyangwa no kuba contacta direct? Ego, cyafise kibanza muri ville, aye kuri KCB. Ukicinja muri KCB, à droite, toujours à droite, hejuru, ahantu amababa company ikorera. Amababa company. Mukora ibintu by'imipira. Ariko isabune yacu niho isanga. Aha, yes. Muracara bigeme kandi mwese umwe wese afise ahagomba gushika. Cyane cyane muri company surtout iyo harimo abakobwa reka ndabivuge. Iyo harimo abakobwa cyane cyane abakobwa uza gusanga hariko harabamo intambamye nyinshi usanga naka atari karabifata nk'ivyiwe mwege muri company yanyu mushingiye kuki. Donc nigi gituma no musi musenyera ku mugozi umwe bizotuma nejo canke higiye mu mara gutera imbere muzoga musenyera ku mugozi umwe wewe nzoce widuza uvuga ati ajenje njya meshi nije nkora vyinshi tube hagati yacu turabantu umva abantu bamaranye babaye bagenzi haize 3 ans tuhagariye ku rukundo n'ubumwe hagati yacu kandi nta muntu n'umwe yiyemera gose yemera bukebuke nta muntu azava avuga ngo biye aya twese twizeye yuko Imana ibidushoboje tuzogenda tuduzanya tukiri kumwe byose ni Imana twizigiye Imana donc nta gucara mu kuzobamwe ibi ijambo gamba wishure ugiyumvire neza kubera ko utumi 2024 tuzoshobora kuzosuka mi 2030 akabamwe ibintu bitameze neza biro ijambo gamba wishure ugishura uzi ku mi 2030 tuzozana kano ka video nimwe mara gutera imbere donc ubona neza ko ata kujyana kuzohava kubamwo hagati yanyu ko nimwe muzinanye kandi iyo abantu bari ko barakorana maybe hari gihe haca ikintu umwe agatangura kudedebukirwa wowe ukasigara ari gukoresha ingufu iski ushobora kumva ati no kameme ndiko ndashiramo ingufu nyinshi reka hasi ndamusubize ama pourcentage yiwe je nibandaniriza umugambi wanje oya gikuru nuko dushira Imana imbere sigize ko dukorera mu bintu bibi nk'ibyo. Yes. Aha, kubwa uyu no wabivuze ivugire maze wewe yanse kuvuga. Bon, nibaza ko friendship yacu itazoca ihinduka kubera turose ibintu cyangiki kubera n'ubundi hari aho twavuye hari utuntu tuza turacamwo nakagira agahisite aho nta muntu arashavurira uwundi canke ngo agirire inzigo uwundi ibyo uragenda umuntu azohinduka uramubona uramubona mukiri kumwe hari utu opportunité tuboneka ukabona ukuntu avyitwayemo antuka ndaraba kimeze kunyene. Yes, uno munsi dufise imbono nk'igihugu cacu 2024 2040 2060. Eske mubona neza ko mwebwe muri ko murasahiriza kugira ngo mushobore kuzana imigambi gitandukanye ejo canke gihe ejo society yanyu ishobora guha akazi urundi gwaruka rugiye rutandukanye kubera ko no musi gwaruka umengo urafise ingufu cyane mu guterera muri mu terambere ry'igihugu pa rapport yo mu myaka iheze baza ko ari kubera ubuzi bwaragabanutse premièrement ubuzi busigaye ubwatsi kugira ukore mu mabiro canke ahantu harenze gose bwa buzi batanga abandi bantu biragoye kuronka gose upo udashoboye gukreya akazi ni gake usanga abuzi buragoye cyane yego ubu yumva gute warize université ugaheza waraminuje muri make mugabo ukabuticaye muri biro Tende byakira neza kubera n'ubundi niyo have yanje shaka doja gukorera umuntu shaka kugira marque yanje ya cosmetique ya that's my dream. Yes, bivanye n'ingene no musi Burundi biko barakora ubona neza ko imbono yacu imbono y'igihugu ubona ko tuzoyeshika ko bimaze kugira he c'est l'autre toi ubona ko bivanye n'ingene abajone umusi bamaze guhaguruka ubona neza ko Uburundi mu myaka iza buzobugeze he Burundi buzo buteye imbere gose imwe president yavuga ati 2040 na 2060 Burundi buzo bugeze hano hari niya gose abantu babubona babutangarira
ku buryo nawe nko muri 2040 uzoba uri umumama cyangwa uzoba ukiri muko tuvuge gute bon donc amuzo uri umumama nyene abushitse amaze kuronka inoti yiwe 2040 bashobora gushikuka uri umumama canke azuba ndi umumama uravyize na wewe yeah ndahubwira ati jewe nta vyuma nkenereka mbanze nironderera inoti 2040 nigera gose kera cyane waza kwasiga imyaka ingana hazigaho twaka 15 gusa ya ni myinshi gose imyaka 15 tubazo baragiye mini bavuza menopause ariko rero twizere neza ko tamyaka myinshi isigaye ikindi kintu naco uno munsi mu masosiyete menshi uza gusanga koko abigeme hari ingufu nyinshi bariko barashiramo kugira ngo ibikorwa byabo bishobore gutera imbere ariko kandi abahungu nabo baraza nabo bagashiramo imitahe mu migambi yanyu mbega nta gihe mbega hazohava haza maybe nk'umuntu ashaka kubasponsoriza abashiramo amafaranga mugabo hari ibindi bintu akara profita mbega ni gute ushobora kuvyitwaramo dushaka kuvyitwaramo uyu muntu aje kuduprofita akazana imitahe mugabo antakiye murabigeme akashaka kugira ngo abaprofite byose hoba mu kumvikana naho guprofita hoba mu kumvikana no oya bon abuze ngo wafashe agira du profite kubera mutahe yazanye bon en fait hari umubosi ashobora kuzazanya amafaranga yiwe mu mugambi fata ari umuhungu canke ari umugabo wabitahuye uyamaze kuvyumva gose wewe okay muri ico gihe n'ubundi haramaze kuzana bake bakaduproposa mweko mukora yo salon liquide turashobora gushamo mutahe tugakorana ariko proposition nk'izo nyene kenshi turafise abantu duhanuza turabaza tunaka yaje mutahe yatubwiye kunuku bona byogenda gute tugahanuza kandi tukakora ibintu biri professionnel ari nka contrat dusinya tukabanza tukayisoma neza tukaraba ko mu myaka iri imbere itazohava itubloka ari nk'ibindi andi maproduit dushaka gushiramo bitazohava bitubloka en tout cas ico kintu turabanza tukimvira neza tukabaza n'abandi bakaduhanura muramaze kuronka abantu basponsoriza bashira mu mafaranga uko yobangana kose ma proposition arahari oya ayamaze kuza amafaranga ego haramaze kuboneka abantu barashobora kubavuga kugira ngo tubashimire kumbura umuntu amaze kwemera kugushira mu mafaranga kamera cyangwa nibavuga mu izina nibavuga mu izina nashimiye cyane umugenzi wacu Lieutenant Olisa Lieutenant yo turamuramukije cyane Lieutenant ugera na amabara company dufasha ibintu bitandukanye byinshi okay bon avuze Lieutenant umva yuko deja ari izina rikomeye mugabo akaza gushiramo uburyo bwari bwo bwose mu migambi yanyu mu muvyakira gute iyo mutanguye kubona ari mu gitangura imigambi yanyu mugabo ukabona koko hari abantu bavyumva tubibona neza cyane turabishima gose kuko imitahe turayikeneye tuguma tuyikenera yego yes bon dusoza n'igiganiro cyacu ni kihe kintu kumbura mushobora gusobanura ko dukurikirana kugira ngo kumbura ashobore kugira ngo mwagure umugambi wanyu mufite vision nininya mufite ama produit menshi mushaka gutangura ku produire ni kihe kintu mushobora gusaba ari ngo dukurikirana shaka kubasaba isabuni yacu bayigure ku bwisi karamota gose nakasabuni keza yego ziba zigonga 1 litre igwa kuri 5000 5 litres ni 25000 akajambo kanyuma ushobora kubwira abantu ko dukurikirana ushobora kubwira abakunzi bacu ndetse n'abamaze navuga ngo kuguta kuri yo sabuni bari guta buryo bari guta oya guta ni kintu okay n'abamaze baskwikoresha basigato kwitesta bon nashaka d'abord nawentrozize isabuni yacu ikamus luxe ni isabuni nziza cyane ni multi-usage bayikoresha mu gukoropa kumesa koza ivyombo muri douche koza imiduga ibintu bitandukanye ni isabuni mota cyane kandi iranafata imeze neza yego abamaze kuyitugurira baraduha ama feedback meza ati
courage isabune yanyu imeze neza Yeah. nanje nashaka kubatumirira Yeah. mudushorere isabune Miss Mix. Yeah. Aha. Yes. Mwumvise aho bashobora kuyikura ni muri ville, muri KCB, winjiye muri KCB, côté droite, Yeah. muri etage, muri galerie cyangwa ni galerie cyangwa muri bureau y'amababa company. Ntushobora kuyikura babwiye 1 litre igugwa 5000, 5 litres ni 25000. Urabona neza ko ari sabuni nziza, ushobora kuyisiga, ushobora koga, ushobora gukogesha ivyombo, ushobora gukoropesha haminzo yo kandi kamota neza. Pana vya bintu haguma haza amasazi mu nzu. Ariko umaze kugura isabune yabo irashobora gufasha. Nimero mushobora kubakurako adashobora gushika muri ville kugira mu bwe livraison 67 87 05 40 mu Kirundi 67 87 ubusa gatanu kandi ubusa kane ubusa. Yes, mushaka kubashorera nizini mushobora kwakurako, mushaka kubashorera uri mu gisagara hagati urashobora kugira. Ariko kandi ari umuntu ashaka kurangura ibintu vyinshi kugira ngo naje kudandaza muri matashoye birakunda. N'amakomande barayigira. Nayo badok ama rite menshi. Yego, nayo amaritiro menshi yakora karibu gose. Yes, ndagushimiye cyane. Merci beaucoup. Imana iguhezagire. Yego namwe. Yes. Merci. Merci beaucoup. Yes. Merci beaucoup mugime sima ko dukurikirana mwavuze kino kiganiro cyacu kuva kuna gusha kumera ariko tubasaba kandi gushikira bano bigeme mu mugambi wabo wo gukora amasabune kugira ngo dukomeze koroherwa ndetse turisiga ibintu bivuye hanze tazyo vyakorewe ariko twizere ivyo ngaha nyene ushobora kubarunda kwizera imwe twababwiye ushaka basanga muri ville muri KCB ubaje muri amababa company barashobora kubabereka. Merci beaucoup.